mamerek tiki hitate molope pola kupohon nakido hata auleate dohot akau pasa naulina dingkan bapos marohamu nausama sabi-sabi namiate auleate ma jadi soni dok nina dua-dua ma sinuam mapakat di topi ni tapian tu dia hamu mangalaka boru beri si pitu ama saya dapat apa saulian puluh pituren na bilangan niari 12 bilang bulan tu dia hamu masari saya tomba di pasu-pasu tua na dengkani tapol ya nakota dok parumeta soni nama kamu nama tulang nama tulang ba sa mai tahu saur jala gabian
raja nami manang nabuhape sahali karorom mahamu yakka sudina sa hulang nami na inggolan batuara tulang na robot nami selagan do tabba manang selagan jadi bona tulang purba bona yari manulang hula-hula na poso siregan hula-hula na maramarangi pardede tarsongoni majolon na roa sama muse ya raja nami mamerek tiki hita sada hararom mahamu lek kamu jo sido kosari Mikon tuamu Mamang Bornano Dinang Satan Mertugun Alaman Dijono jauh-jauh na masaton Sigong-gom na sa sigaw Ison na yung mga dit Mahami niya namang boru Asal tujan pagarian diyan Pakorasan sa salunod na Kalahin din na mga lihat yung mahupasakan Kalau gue pernah huwag kami Tukang muna amang boru na Buha amang boru gabi na dana Kaya ko siya kami Kudang kami amang boru asal manang turuhan sila na samlungan iya Paling dah sa salunod na hula-hula gabi sa o Sada may saluhun na. Jadi mau lihat ya mas. Apa musik nanti? Saya jur mula-mula ni saya jur mula topak. Badarong mayo gudang mula-mula kalau serang mah tu gudang topak. Mau lihat sama dia muna para musik namin di sana pada bohong kami nama hula-hula buru. Dinay mga lihat maham di pagod ni alaman noon dia tung lihat paggabian lihat perhoratan. Di mo rin ikasugutan ng di kami sa luhut na hula-hula. Badamang magandang
cuma di kamunan ang kapangamuan. Dito si Gopay na walang pangaraw. Otik susah dengan muncul na buhay kapag pahami. Pasal tami tuh kamu namang buru dami asli marwan na batta di bata basi di gogi na kapas. Atani harus berpirmang baru sian yang bulan nak keningan tu Srigar. Ada Srigar hulu na poso. Saya lepas dok mami. Asa pirma pok ke balbal mapasalongan. Pirma to di muna raja ng baru nami. Luju manang pangamuan. Terlalu bima di hari noli di bulan ring ganon. Ison rodo hami tulang garobo muna. Imanang ojak mencalo paso-paso pada ngasari biong. Pau punami sian jorong itu hantai berhitin apa sona anggiat mai gabi rumah tangga sitiru tujuan nyarion di hatani harbu bir na pinasahan nami tu hamuna amang goro udang sepala pujion watik sepala hataon asal horon masalah hatan nama dua nama dokon bir men na poki baul pacarongan bir mata ditasalun na luju manang akka panopo sido poti mata mo purba manang tugas si mamora di nang majal paso-paso baglungas sa ribiyon di bawah po namin itong masalah soha luha namin hami siya po na tulang muna purba kasi ang iyan ma son hata ni baraspir na hupas at tami asa pirmin na poki baul makasalongan pirma to dita jumuk manang akapangamuan maula ni ma gunanyari manulang son hata baraspir mahaton nami pirma poki baul pasamutan pirma to dingmuna di hamu ang burunami dudunang kapangamuan. Mulai dia mah di Tuhan, mulai teman di kita. Songon gol koramuna dihami, hula orang gimahami ade. Partidi sonak malila. Jadi songon goras pirna pasat kami, doon matutu songon hidok netu dua. Pirma ina poki, gaul pas salongan. Saya pirma tu di muna salutna julu manang pangumuan. Mulai deh. Tuntuin na tuyo na lote. Hata paso hata nauli hata naden dan di harbu pirna pinasaun na raja nami. Na usaha tuami di amal itu kami. Saya unang mamuba unang mamos. Raja nami raja bulun. Abe memang buru gabi. Mau udok paradetan memang inaman wang namasa. Jadi dang namangatung asal lekek don no karoro nami lau manopanupahamu raja nami. Diatur raja ima barisan asaro kami manopanupahamu. Gabi. Atur ma dua baris tuh. Si nami. Nata buiba. Nau partusi asaro kami manopar raja. Raja nami raja bulu. Gabi memang buru gabi. Buila lahami do lasni rohamunai. Alemu itu sobok pe lasni rohamunai lain pau depan nami na sautiki. Raja nami dang makulit kami. Tungi do pe na terbaik kami. Saya tadi dema tanah hinuli song di na dua. Asa sama song di na dua. Babago manamar halto na tubuh di rubian. Horas mahamu raja nami majalo supo nami do homol na tiyo ba. Tuhat tadi batama mangkoi pas-pasuna. Matutu. Soni mahata na tepek raja nami
hata sobanami do ele nami do hamuna ditaringot nau pasahat tami Kami sobanami dogal ganino hamunay. Sangat namin na mahula-hula. Sangat namin di hula-hula muna di pato pa kamu dolo. Tiyo nalaw gabi. Si Paula Kosaloja do si pasok buwas namin kami ka hula-hula muna. Pita-pita namin to mata di bata. Kaya dia mano tujulan na rin. Barbor sa mamang burungarang suwari muna. ima tutura janani Semata-mata pa mapangumuat di hamuna. Di hamuna sa loob namang buru namin. Oras na di hamu amang buru namin kapamula. Mangomo manang at kapartiga-tiga. ima tutura Asa dohor namin ang burso ng hata di panjaluan. Di akta na rin ganda uli na pinatupang muna. Bagot naman hato magkatadurungan. Oras na may hula-hula na madalo ng tugabi na mahal di hamuna. lunga beraja nam pita raja ima Ay dorahan namin yan. Di bere namin doon. Buru namin. At ang gajo isip namin. Kaya dos dorahan namin sa luhod na. Hula-hula di ba na nikasong motor. Nang mahabra manotong doon. Bere namin doon buru namin. Kaya batangan di kugunya lamano. Las bisa di panotoron ako pa sa kami namin namin. Bubere namin ang tuburo namin. Kaya damang mamuhi sa kapag. Yeah.
sa 3 tahun na budak sa studio. Tungotik pa yung boru, Dr. Bere, may natulang minon. Tapos turo namin di hatan na ito, arong naman doktor. Otik ina si permitor di, gudang ina si butong buto. At may nasa otiki na pinasa, nihamyak ka hula-hula si permitor, di may di muna sa namang boru na. Hindi, asa titin na tinopay na gulang-gulang pangaraw na sa dia, Naboy, kami na kaning tu, bere namin, buru namin, kasi maruan ni Tuhan, sa hindi na tayo nakapasipasuna. So, ini mga tasyak kami, ulang-ulang. Say, ilongan ni Tuhan mahamura sa nami, laho maulaw na kaulaw na uli na din gani, di paso-paso Tuhan tamahamu. Asa si titik masih, asa tubuh ma halto ditorong rabiyan. Oras mahami na majalo, paso-paso na pinasa mo na ako rin si Diyos aray, jom, sa matubang gabihan sala jom mapangomon. Di parapat inang wala, galigin ng wala tiyo di parapat na panatapan, badamang masitiyo-tiyo na sa padung namang matukan sa atas. Yabahan si Mama Ora ala tuhamu mana at saraon ba upasat hami ma tuhamu na Perjulu kita diapkan masih pasang apa nanti? Suang ini tu takang duli nami yang udah bentuk kami. Asa tapasa diapkan seorang takang duli tu si raja yang mengburuka. Asa dus ruata. Suang ini selalu raja ni hula-hula nami. Sasyakangan satu siang dian. Asa dus ruata tulang. Awat raja na tua-tua pemerintah desa. Kami raja nami raja ni mangburu. Marhite diari nauli diari nadingkanon. Ima dina majalo pa masumasuon. Nakinon ima beret o boru nami nagabe parumay mo anak muna nagabe hela nami. Ima nataw duhon nakinon siyambas ni Joroy tutungan ni jabo muna amang buru. Marhite di pasahat nami di partikyanon. Hirip dia ka roha muna, dia ka ambe-ambe dia ka natulang muna, nawalgay na lao matapatok ka muna raja niya mangburu. Ala itong dia ka sunod pinaboy dia ka partolas nami, nalaw matapatok ka muna uli jalasma dia ka roha muna. Hubog kami do, 5 boras 1,000 parbuay bir. Asa durok matutulungan nami, asa pirmin na boki baul-baul pasalongan. Firman yang katoni mo na sa nunara ng buru nami, luju-luju man ang aka pangumawan. Suang-suang ni dia ka, lomak sipay lohot, asan dia pemarhite. Dia ka lohot dia mo dia ka bacamotan, junuk-junuk dia ka parlabaan dia mo na tuang ka ari na mangihuton. Suang-suang ni dia ka dek kesibut durun-dur. Naik pasaton namin tuha mo na non, marhite dia ka dek keupa, asan dia umangupa badan. Mangupa dia kelas di rohay tuha mo na sa luhut na keluarga besar amang buru nami. Suang-suang ni do benon dia ka, ulus si torok rambu, ulus nagajang. Asan dia mapatorok ko dia kapinopari di hamuna pagacak ko dia ka umur tuang ka ari namang ihuton. Raja nami raja ni mang buru, tugjupok nurun nami, asa nurun nami masuk dia kapadok ni na tua-tua. Asa habang maliang-liang di pakuti at tingano. Horas mami si raja ni hula-hula muna dia ka namang alian. Horas pa si raja ni mang buru nami dia ka nawan calo. Silok berarti memang dua nami lihat. Naik pasal dia kasih siluan nami itu si raja ni mang buru nami asal dawang wa musik si pasal siluan.
gudangin na gancang mapalu-paluna. Tuksuni pe dia kasiluan ya kena tulang muna. Setuat tama dia kana manggoy binasuna. Gabi majalah horas. Di masongon pasonakon dalam pangastroh nami. Nasa sungon hatan na tutuwa madahon nami kadang namarahan ko mayagatan kerubayan. Horas matong amin naman jalop. Tunggabi nga diulo-ulo tamangaya. Betul yang berjaga namin. Na managbatong bahamo. Molo petong sumad dia man karoon namin managbarat ay ulo namin. Balas na rohani raja yun. So kanima tulang. Buru nami para dia buru kami. Kurang nami mah boru nami. Perjolo pinasama borak pil tu boru di Bataraja. Boru di Bataraja. Pertemuan mah pertemuan. Pasahap. Boru bere-bere. Boru bere-bere di Bataraja. Patau-patau becam. Pinasama tu boru nami. Siap kangen purba, baru purba. Las pasada mah bere nami, ya bere, baru purba. Baru nami, si nomor 2, Manalu. Bere ya bere, ada apa tuh? Baru Manuru. Baru Manuru. Bere nami. Baru Manuru. Bere Manuru. Lubang Gaul. Baru bere. Marbun Lubang Gaul. Iya. Lubang Gaul lo. Iya. Lubang Gaul. Lubang Gaul. Lubang Gaul. Pemerintah setempat. Kamu ada yang baru nami? Oh, lupa salah madu na sila. Angkatan yang unang jadi itong lumawas kami raja nami mancalo pasok-pasok kamu Panginoon nami raja nami Roma hamur day marmeme parmen nami buru muna anak nami nahela katuhan. Buru nami so. Do hotel namin nagsoni lay namin. Baik kamu mabusit na umbar susi.
Tanggiak matututak kari namangi huton. Salang dia nami sorang dia kadot dina tua-tua. Asa tintin na tinoba may gulang-gulang ma pangudurina. Tuk sohoni beda boy. Kupasatami karhitin itu meme tu guru nami nakila nami. Setuat ta matutong dia ka namang goy dia ka surga-surga. Ito tumandohon kami tu rajai bagot na maral to mayagagan ni Rubian. Oras manit tong naman jalo tugabe nama dia muraja namin naman aleyan. Sigo guti mami raja namin. Gua tauliti maraja. Dison hobat tu nata-natain nama sebau dulu kita raja nami. Lima tanggo-tanggo dan gurap. Itu na temui terkait kami raja nami. Tungas burak pior raja nami. Gurap na buama wena marwa wena mamba las maroma jalosa jala maroma mabagi hobat tuaka tohona ni. Jadi hamuna hula-hula nami. Asa si titi masih gopa golong-golong pangarok na. Songonok bebele nami mano padok mawa. Pasapok kamu raja nami dituntun si panganom manang tanggo-tanggo na junggun. Bah tuhat tamang goy paswasuna. Jadi horas. Jalan, saya masih yang bawa jalan. Mobil mengaku nana dia ubah. Tak ini dulu. Iya, katulang. Oke, nafsa masuliyate. Jadi percolong mauliate. Tutuhatta pakorasan ang kita. Raja nami raja ni Mangburu. Marhide ni na pesta lastiro mo. Ima na tinaw na majalo pa masumasuan. Guru nami nang dot hela nami siya mahjurun buhatay marhide na posona. Sisialani raja ni Mangburu. Rohami na kamasatun di kiupat huwag mo na salut raja ni Mangburu nami. Tusunod ka rin kiupat na po'y tapasat kami ang Mangburu. Uli ng jalas madiak karawa muna. Asang diak marhide di kiupat na pasat kami. Dapat dia kana niluluang mo yung pangtokan ang dala mo tuwang kari na menguton. Yan si gajang umur kita salut na lupok-lupok dia kana patsarian. Jadi asal takut perawat kedua mana rupiah. Boros bangun na rin ang muna mendak kana majalo. Yes dulu nami raja ni hula-hula muna dia kana pangalit. Sino ko di warang malate? Second. Jadi bekas kecil roro kami sohot pasahat perdete si mudu-mudu doh dan nalas. Makikaya si matong rohani Tuhan. Saya dijak ko pagmumuna mga pangalian namin
Giladek ke sudur dan alas Lampe doang nami masong katan ini dua asa takas men na kumakas men na kolang pinitan dikin ako sa tamito kamu di bawah tikyo takas mahang maduma takasan matong mamora Madudu. Masih Medina, ano sa mga si Medina? Wala natin man ang bihita sa luhok na. Di berek ku, dok di... Awang murami mga si Medina. Dinamtakas na king, Bajalo paso-paso padunga sa Ribeon siyang dulo ni Tuhan kamar hiti na posola. Artinya di si hamudo na berjanji. Dalam arti molo jolma na nidok sukses harus orang yang menepati janji. Membuat tidak nalas dohot dekke si mudurudu. Anggiat memerhition jujuran narion. Lasma badanmu, lasma nang tempimu diberi nami dohot di baru nami. Somon dekke si muduruduron, selam mudur mahamu tuduluk tutoruan. Jadi menurut pesomonon, somon tidak nalas dohot dekke si mudurudur. Nagabi mangupahon naudi na dekat tu beri nami dok baru nami. Adong hatani nga tuwa nama dokot dekke do natin opa golang-golang pangarapna. Otik susadia peon. Jadi, rasa salah, ulang tahun satu jam nama anggota baru ni sabar, kesulit. Bapak, suhut perjalanan. Tuhan puji-pujian di Soborohan nami di bagasan Botarion mengamarlas neroha suhut nami mengulaw nagkadat mahupar ilon na sida di bagasan panganon masinumumba kami mga gugo Tuhan asa jumolo jama pasu-pasu masih panganon sinumonon bakun gugo do nasniro di hami mauliate di pasaturan nami sa tikyon otro di salilang na haleluya amen. Rumah Bismillah. Ayaw, kailangan dua manang pere. Rumah. Manulang. Oke, lanjut aja, lanjut. Lanjut terus, lanjut ya, kasih minta terus. Pangulan di Muria. Ya. Manulang. Oke. Mau nyari nami. Udah ngapos. Dari Siregar. Oke. Siregar. Apa? Kasih Siregar. Raja na dua-dua kali tadi sa. Oke, sa. Gantiin. Baju. Kurang-kurang rekam. Oke, makasih. Alam ba may tempat na? Hula-hula nama-nama. Orang yang memperhatikan orang lemah, Tuhan akan meluputkan dia pada waktu celaka. Tuhan akan melindungi dia dan memelihara nyawanya sehingga ia disebut berbahagia di bumi. Engkau takkan membiarkan dia dipermainkan musuhnya. Sonima pertama kita puji-pujian Gok hasangapon Tuhan di Soparohanami di Bagasan Potarion isok kami bungo madok mulyate nang bosur kami Tuhan mangan dok minum marhiti-hiti si pangano di perdaging ngoni makon gugudo pasu-pasu na baru di hami asa margugo hami magulag kalon nami totong toton nami mabuti pas nga poko sangoni na pinina marudut di kaulaon bapun sanhuriam sa muda-mudi dokungan nina pasatonet di puji-pujian songon siluan na sida ima kianak kon ni huriam nagcalo pasu-pasu perdonas sa piono postor hanami isalutna na sa pangyudan nami jumulo sa isa dosa nami nagudamin perdosa na gudang dohami kasangapon puji-pujian matuhan di somparohan nami di bagasan tikyon saat terus disalin na haleluya asni rohani Tuhan Yesus Kristus olong ni rohani debata ama do persauran itu di porobadia mengenamoti hita satikyo saat roh disalin na haleluya amin. Puji Tuhan. Di sini kami berdiri di mana kami dari para pemuda-pemudi. Yang pertama dari muda-mudi
Jatuhan Golo dan pemuda-pemudi Rayon 5. Meskipun kami tidak seberapa yang datang pada hari ini Bang, kiranya dimaklumi ya Kak, karena mungkin karena kendaraan mereka atau jalan yang becek karena hujan tadi. Jadi seberapa pun yang kami berikan, kiranya jangan dilihat dari isinya, tapi lihat dari isi hati kami yang tulus untuk memberikan doa kepada orang kakak dan abang, agar keluarga abang dan kakak selalu diberkati oleh Tuhan, dan kiranya orang kakak juga diberikan cepat momongan, begitu juga orang abang semakin takut akan Tuhan. Sekian dari kami para pemuda-pemudi, puji Tuhan. Tahu pertama ada puji-pujian tuh. Masalah petuan ini bolu taliap tuh. Mudah-mudahan gua anu karton ini. Uduti